Ég var bara kominn á botninn, sko. Veist, þetta var bara orðið þannig að, hérna, þegar ég fekk mér, þá var ég ekki að fá það sem ég veist, var að vonast til að fá út úr þessu, skilur ég. Og hérna, samvinskan bara farin að éta mig. Ég gat ekki hætt, langaði samt að hætta, veist, takandi bara allt og stóra skammta því ég var ekki svona, ég var ekki alveg manneskjan í að þora að bara kála mér. Tók stundum bara of stóra skammta og vonast til að ég myndi ekkert vakna aftur. Það var bara orðið það hræðilegt og hérna, veist, að ég veit ekki, bara sót svart, sko. Og veist, ég er náttúrulega búin að vera bara í þessu sinni, ég var bara 12-13 ára. Veist, aldrei verið eitthvað svona mikið, veist, ég alveg farið í meðferðir, aldrei náða að klára. Og hérna, veist, búin að drulla alveg upp á bak. Svo hérna, hringi ég á Vog. Og það var bara svaka bið, sko. Það var sagt bara, já, það eru hringt í þig, það eru hringt í þig. Það var aldrei hringt, skilju, og hérna, finnur eru geðdeild. Fólinn eru geðdeild þrjir þess að sinnum. Og veist, ég var vist ekki nógu geðvikur til að komast inn. Ég var bara svona í ástandi að, hérna, bara ég meika ekki að fara að spila, veist, ég spila einhver svona leiki. Þú þarft að vera alveg bara eitthvað á hérna kort er að fara að hengja í snöruna til að komast hann inn. Það er bara, sannleikur næst bara sá, skilju, að fyrst, manneski sem myndi fara að gera það myndi ekkit segja það, skilju. Ég var bara andlega búinn og hérna, fyrst, ég fekk ekki að komast hann inn. En hérna, ég talaði við hlækir eitthvað, þeir sögðu það væri alveg fyrst, 100 mannsalista. Og það veist, og ég hélt bara áfram að hringja. Og hérna, svo bönduðu mér á að ég myndi fara í afvitrun, kæmist í fljótarinn, hélt bara áfram að hringja og svo, úst, þetta er svo, úst, maður getur alveg verið í gírnum bara að, hérna, úst, í dag langar mér að vera etrú þegar maður var á þessum svarta staðskilju, bara í dag langar mér að vera etrú, en síðan á morgun er allt í lagi, bara nóg að dópi og þá gleymis þetta, en, úst, mamma mín, úst, hélt alltaf áfram svona ítrykka, það er ekkert fyrir að liðni bara, þrír mánuðir eitthvað. Það er ég alltaf að keyra mig bara meira í þrót og hérna, þú veist, bara bíða, skilju. Og hérna, ég komst ekki inn á Vog eða geðdeild og hún bent að ég að koma á morgun, kvota á morgun og sjá hvort þau námið að koma þér og eitthvað svona. Og, þú veist, hún var búin að reyna að fá að kippa alltaf svo spotta, skilju. Og það var bara ekkert að virka. Þannig að ég, þú veist, ég þurfti að ljúga að flaggera góti. Þá var ég búin að bíða örglega í svona, þú veist, 2-3 mánuði. Að ég væri bara í afvitrun. Þannig að ég þurfti bara að redda mér afvitrunarlífinum, skilur, á götunni og þú veist, þurfti bara að vera heima að, þú veist, hétta súpersvon og segjast að ég væri, því hún mátti alltaf að vera með síma og geðdeild. Þurfti bara að segja að ég var að ljúga, veist, ég beið örugglega, ég veist, svona, veist, ég var búin að bíða í svona 3-2 mánuði og svo, veist, þurfti ég að bíða í einhverja auka 12 daga til að segja að ég hafi verið í afvitrunni því ég var bara ljúgandi, skilju. Gat ekki meira og hérna, já, veist, það sýnir hversu, veist, þetta er alvarlegt. Hvað hérna? Finnst þið það eðlilegt að það sé basically bara verið að neyða að þú veist að fólk sé í þeirri stöðu að það þurfa að sjá stórhættulega afeitrun sjálft? Að þú veist að þú sért í þeirri stöðu að þú kemst hvergi inn og bara, sem þú segir, reddar þér bara afeitrunar, veist, súbaksóni sem er svona viðhaldslíf eða ekki og reddar því bara sjálfur. Þú ert bara sjálfur að niðurtrappa þig, sem er bara stór hættulegt. Ertu ekki að koma úr hérna, morfínneyslu? Þú veist, það bara... Félagið minn var bara með, þú veist, við erum bara aldrei séð jafn mikið af afvitrunarlífum í boxi sem að var með bara heima þessir og hérna. Þú veist, ég komst bara í endalaust og ég náði oft bara í 5-6. Þetta er svo sterkt þetta helvíti, þetta virka bara næstu eins og morfín líka, skilja. Ég var ekkert að gleypa þetta, ég var bara að
sniffinda skilur. Það var engin erikt eftirlit skilur. Ég var bara heima á mér bara samt að trúa að ég væri í afvitrun eins og ég væri bara á geðdeild. En jú, mér finnst það ætti að vera fleiri afvitrunir. Persónulega sko. Ætti að opna það, ríkið ætti að opna bara, veist, allavega, það kannski ekki að vera meðferð, en vera með svona aðra afvitrun. Þannig að gæti fólk afvitra sig. Alla, hérna, þegar Vogur var byggður 1982 held ég eitthvað, þá byggu held ég 200,000 manns, eitthvað yfir 250,000 manns á landinu. Núna erum við að vera komin í 400,000 og hérna, eina sem búið að bæta við er hérna, ungmennadeildin á Vogi, nokkur sjúkraherbyggi, en hlutfallega samfélaginu er alltaf jafn mikið af þeim sem glíma við þetta og fara í meðferð. Þetta hefur ekkert stækkað í samræmi við það. Það eru 60 pláss á Vogi og þau keyra bara 40. Því þetta er bara undir fjármagnað. Klárlega, þú veist, þetta er rugl. Þetta er bara, þú veist, það þarf að opna meira, sko. Hérna, stundir, ég var að horfa á þáttinn að kveika eða eitthvað. Og þú veist, maður sá að löggumaðurinn var að tala um þetta væri bara bylgjur, þessi ópíumfaraldur, sko. Þú veist, þetta er bara búið að vera í núna nokkur ár sem bara, maður sér það, mér ég hugsa bara síðan að ég var áðurinn að, ég var byrjaður áðurinn, ég var byrjaður að fá mig morfín, skilur, og þetta bara búið að vera bara lengi faraldur, og fúst, að yfirvöld sé að segja virkilega að þetta sé bara bylgja. Það er bara rugl, þú veist. Ein manneskja sem ég var með inn í meðferð núna, hún dáin, sko. Þú veist, þrjár manneskja sem voru alveg svona náði mér sem eru dánar, sko. Því ég þekkti, bara í fyrra, svo einhverju kunningjar sem maður hafði hitt og eitthvað svona. Þetta er rosalegt. Hérna, en þú veist, hvernig voru aðstæðina einar, þú veist, varstu á götunni eða varstu hjá fjölskyldi? Nei, ég var með, sko, íbúð, þú veist, bara ég var allavega með þak yfir höfuðið, skilur, en hérna, ég var alveg, skil ekki alveg, þú veist, ég náði að halda íbúðinni, sko, sem er bara ótrúlegt, sko. Þú veist, að mér hafði ekki verið hent út, sko, en þegar við bara lætin sem greiði nágrunni þurfti að þola, sko, en þú veist. Breyttist neysluminstrið þetta eitthvað eftir að þú sóttir, varst búin að gefast upp og sóttir í meðferð? Já, veist, eins og ég talaði að kom bara svona, veist, þetta getur verið bara nú mánudagur. Mér er bara harð ákveðin að fara í meðferð, bara langar að komast þannig að voga eitthvað. Og svo bara, hérna, veist, eins og maður fekk alltaf sögurinn eða það verið haft samband við þig. Og svo er haft samband við mann, veist, þetta er svo mikið klikkun, þetta er svo mikið brenglun í hausnum. Að maður bara getur allt sinni verið bara á fimmtudegi, bara frá mánudegi, fimmtudegi, þá bara, þá maður nóg, er. Þú veist, vímaður, þá gleymaður, þú veist, en jú, þú veist, þá kom alveg svona moment sem ég náði bara að vera alveg bara ásaldari kistlu sem ég náði svona aðeins að gleyma mér í vanlíðanum, og maður búin að setjast niður einn, þá var alltaf bara samvinskan fann að keyra mann, sko, þú veist, keyra mann bara alveg, svona gera út á því mann, sko, maður var ekkert að meika þetta. Maður þurfti eiginlega bara, veist, allavega með mig, ég þurfti alveg að vera bara kafdópaður, bara, veist, hálf bara viti ekki neitt, sko, þá var ég góður, sko, en þú veist, máli var að það var bara hægt að vera þannig, skilju. Ég var alltaf bara með því að það er ekki komið tím til að vera eða eitrú, maður, þetta er ekki að ganga, sko. Svo eins og maður sér núna, skilju, núna í dag, veist, með fullt af fólki, ég náttúrulega í tólfsporarsamtökum og hérna, veist, sumt fólk er bara að bíða í 6-7 mánuði eða eitthvað, skilur. Veist, það er 6 mánuði að bíða Krýsuvíku, veist. Og störglega líka með hlaðgerðarkot og svo líka Vog, skilur. Þetta er fækkið glikkun. Hvernig, þú veist, svo sagðir, það, mamma þín eiginlega tók það ábyrgð og tók það á sig að vera ítreka fyrir þig. Já. Og þú veist, finnst þér, það er ekkert allir það hefnir, sko, að hérna, eiga sem er að glíma við þennan sjúkdóm sem að
eiga það góða að þeir að hringja og panta fyrir mann í meðferð. Já, sko, málið bara það að mamma hérna, bara hafi vita það að ef hún hafi ekki gert þetta þá hafi ég kannski, málið að mann bara gleymir að hringja kannski fimm sinnum. Þá er bara dottinn á listanum, bara aftast næst í röð, skilur við. Og hérna, Þannig, jú, ég mjög þakklátur fyrir það, sko. Ég var náttúrulega orðin bara rosalegur í endan, skilur við, bara, ef þú eru mat að búið hjá henni, skilur við, þá var ég bara að fá mér, sko. Hún skildi það, hún kannski, áður fyrir eins og með, maður var bara í, hérna, áður maður komin í morfín, skilur við, þá var hún ekkit eitthvað voðalega hrifin að þessu, en eftir hún sá mann í, frákvörum og eitthvað svona, sko, þá skildi hún þetta, sko. Og hérna, já, jú, rosalega þakklátur, sko. Bara svona að lokum, myndirðu segja að þú hafir valið það að fá hana sjúkdóm? Nei, þetta er just alls ekki, sko. Ég held bara að mínu tilfelli er þetta fjölskyldusjúkdóm, sko. Nei, alls ekki, sko. Pabbi minn var í neyslu og hérna, maður sá þetta svolítið svona, ég veit ekki, nei. Ég hugsa núna bara nei, alls ekki, sko, myndi ekki. En það byrjaði alltaf bara eitthvað svona saklaust. Þannig mann leið svo illa þegar maður er yngri. Er eitthvað sem þú vilt bæta við? Já, bara fólk. Fara að berjast meira fyrir þessu og sjá þetta, sko. Eins og tala um minn á hann meðan þátt. Maður horfa á hann að lögreglumann, hann myndi ekki í kveik, hann sagði þetta væri ekki faraldur, þetta væri svona bylgjur, ég held að það sem bara það er bara rugl, sko. Þetta er bara rosalegt. Þetta er eins og ætla bara í beinu svona stuttið með að ég var stuðlum þegar ég var yngri. Svo fór ég heimsækja stuðla. Og ég talaði við einn mannanna sem maður þekkti vel og maður var að spyrja bara hvort að við hafum verið svona erfiðir þegar, vorum við ekki erfiðu krakkarnir þegar við vorum yngri. Og hann var bara, sjokki, sko, hann sagði bara að svona minn hópur hafði verið bara svona, kóð börn með við núna, skiljum, 12-13 ára börn eitthvað, skiljum, finnast bara með fulla vasa á morfín. Þetta er bara klikkun, sko. Og ríkið þarf að gera eitthvað í þessu, sko. Annars hef bara staðreyndin að það er fleiri ungmenni að fara að deyja, sko. Það er rosalegt.